Welcome. It's an for YouTube channel here. Mafunsira akuzunzitsa moyo wa mkulu wina yemwe adafunsira mkazi yemwe pano akumamuona mkati mwa usiku kuchipinda kwake nthawi ndi nthawi ndipo akufuna atathandizidwa pavutoli. Ndingazi chakabwera ngati mwa usiku mnya kuona kuti mkazi uyu wa chibwezi ali ngati manyumba muno awanda akazanga ndinawo mulanda pamphasi pa bedipa kumano pakubwera mkazi uyu ndino ndimakwanisa kuseka maso ndikaseka maso kusegula ndikumaona mkazi uja ali mbali ina ndino nayankhula kuna kuti choka akazanga nabwanyi na mayi nyumba muno mwabwera china chachi komano munthu mkazi wakulaula amene nampanga nechibwezi ndibwere basi kupemphera sakwala basi kupemphera napeza kuti chinthu chinalani kodi nkhani yathu lero ndiyokhudza mkulu wina yemwe kamba kosagwira mtima adachita ubwenzi ndiye mwana ali mkazi wa mponda matiki wina ngakhale kuti iye ali pa banja. Pakupita kwa nthawi ali pa ubwenziwu adayamba kulota mosalekeza ndipo chodabwitsa akuti ankatha kumaona mkazi wa chibwenziyu mkati mwa usiku ali kuchipinda kwake ndipo izi akuti zikupitirira mpaka pano. Nayi nkhani yonse chimene chipinda nchona kuti na panga chibwezi mkazi wina wake mkazi anafanya ndaika banja kuna kuti sakulisina banja sajona kuti mamunache anali wachuma kwambiri leno kunapeza kuti mkaziyo sajona kuti mamuna kuti akaphasu kwawo mkazi wa makana leo kunapeza kuti namfunsira atasiyana kwa kumi leo kunapeza kuti mkaziyo nitamfunsira chonchicha ndakhala pa ubwenzi apeza kuti mkaziyo makhala ngati ndikagona mkati mwa usiku zimadibwera zina zake ngati kinyawu mkati mwa usiku tena kubone mata kwazusakazanga soyona kuti akalanga samazindika nolo kuti nyumba muno ndikachoka kuchibwezi yakagona nyumba mwakwatu apeza kuti mkazi cha mabwera kutulo nde zimabwera mkati mwa usiku moja zinthu zija ngati kinyawu nde ndikamuza mkazi yakuna kuti mauza kazanga kunyumba mkazi nyumba muno mabwera china chiopsa kwambiri pasini kuchisiwa nde mabwera machoka nde mauza kazanga kuti ndikhane basi kutembere choncho naita kwa 2 days tena unapenda kuti mkazi uja amabwereka kumandoonekera live akundoonekera live naye foni mayaka ang'ono kwa kuti zongupangazo kwa ine kwandiko mukwanisa amabwera ngati noni mamona live kumantagona ngati mausiku dakazangani ili ngadaba kuti munthu akubwera kuno chifukwa chani nona kuti mkazi uja ndinasiyana naye mkazi uja chine chimachitika chona kuti ndikagona pano pa usiku nawo zakalanga nyumba mwesazoji nganguthini sazoji kwakha kuti ndili kundima kumabwera benkazi kumabwera kuturo ndikatutumuka nkati manyumba ndikamakhala ndikuyang'ana nkati ndimakhala ndikumamuona ali mmavere nkati manyumba yanga ndini makhalera mpaka panowo munthu yomwe kunena kuti mamulota anthu amatha kulota maloto osiyanasiyana mazuwa panji kuti sili mamulota koma ndimakhala kuti ndikuona ngati mphepo ine changobwera live kungondionekera mphepo ija pa ikanaonekera mphepo ija ndimakhala kuti ndatutumuka paene paje makhala kuti chinthu chafika nkati mwa nyumba muja chabwino mukazusanu akazanu munthu yamamuonaso akatanga mwanza kuti munthu sakumuona ndiye ndimaona kuti ndizikupemphere sachikuitika ngati mamwe ndizopsa chabwino mutaona zimene zizi zitachitika munthu uja kumulankhula iye anati chani ananena kuti ndiye munthuyo sindamuyankhule natayankhula makolo ake ngatayang'ono makolo ake ananena kuti chiyani mamuna ake iye sangati kudula katipena kalikonse ndinangotayana naye munthu uja koma mmene amuyankhula mawu amene samanyenesa samandiyankhulisa asukena kalikonse ndiye chifukwa chani simunamfunse muno wakeyo munakauza anthu ena nanga si mwina anthu ena sangaziwenso mene iye ntamufunsana ndiza kuna kuti sindikuzavuka ndikena kalikonse komano nkhani zomwe zimachitika nzaye zindizi ndiye nafusa kuti chifukwa chani iyeyo mwamuna kusana kupange kantipena kalikonse ananena kuti sana ndipange kantipena kalikonse ndiye anakana nde inu mmaonabe kuti ndi munthu yemweyo be kapena anali maloto chabe iya ni munthu yemwe anandipasa sinapo ndinateza kuti ine ndaiwotcha zinthu zake ndinatanga ndinazocha ndikuona zinthu zimene ndazamuza mulamu anga kuti ndikuona zinthu izi zikuchitika ndichani chabwino zinthuzo mwina tinene kuti zinachitika kangati zikumachitika zinachitikapo kuyambirira iye nditakhala kuti ndikumunyalanyaza zimachitika zimabwera pafupi ndiye nditamuza kuti asiyana ndimakhala kuti ndikakhala kuti ndagona mu mdima ndimakhala kuti ndikuziona zikundionekera mmakhala kuti mwagonatu koma ndili mkati mwa mdima utakhala kuti nyumana ngoti nisatoichi kuchipinda kwanga ndimakhala kuti iye ndikumuona mkati mwa usiku tinene kuti kunja kutada inu kungokalowa nyumba mwanu muli mdima koma simukugona mutakhala pa mpando koma ndi usiku mumamuona
simamuona koma ndikasaunda pita kuchipina ndikagona ndakazanga ndeno ndatimisa tochi ndi mkati mwa usiku mwina 1-2 ndimasala kuti munthu ndikumuona. Anthu ena atha kuganiza kuti amenewo ndi maloto 40 zinthu zikuchitika inu mutagona. Iso zinthu zozokwa ine sizimasala kuti ni maloto pia ndimasala kuti ine ndikuona live ifaje zimene zitachitika mayanga ndinakwanisa kuwayankhula achibaliso ndinakwanisa kuwayankhula ndipo ndimathanso kuwafunsa anthu ena kuli zinthu zikubwera chifukwa chani ndi anthu ena ananena kuti kutheka kuti iwe ni mwana koma mkazi amene wankwatira ni munthu wamkulu kwambiri. Ndi akati munthu wamkulu amene wamathandiza kuti chani? Amathandiza kuti munthu ni mfiti koma yese mfiti. Koma mwine yonangochekera. Iniyo munachekera? Ndimathandiza kuti iniyo munachekera? Munakamba kwambirira kuze kuti mkaziyo khangata naye ni mamuna kale ndi anasiyana naye. Tsopano pokuwuzani inu anakuwuzani kuti mamuna yankamutuma zotani? Iye ananena kuti mamuna amutuma kuti alikamthe mwangu wake ndiye anakana kuti anene kumpha mwangu wanga sizikathe. Koma sana nini kuti kumupha munjira yanji? Kumpha munjira yanji sana ndiyo kuti mamuna ananena kuti akamphe munjira yanji ananena kuti amanduza kuti ndikampe kwa munthu anali ndi chuma kwambiri anali munthu olemera kwambiri ndipo unapeza kuti mkazi anasayendeka kuti abanja apa sindikuti kulifuna yata asenda banja anthu anapita mpaka kwa fumu mkazi kutenga 10,000 ndikumuuza mamuna kuti ine banja apa ngati ndikusulula na banja lichele pati pompano ndipo mamuna mkazi naza kumana namfusira kupanga nawo bwenzi ndapanga nawo bwenzi mkazi kuti mugone pachire amakana kuti ani sandigone pachire chomwe ndikufuna ina papa ndichona kuti ngati wanikonda ukani ndikagonane kunyumba ndiyamba kupita kunyumba kwache mkazucha ndakhala mkazucha kunyumba kwache kucha kunyumba kwache kuma muthandiza china chinsu mapanga china chinsu nafusa kuti kuliyo kundilola nechifukwa chani nesi ni munthu osauka tine munthu olemera koma unali ni mwamuna olemera anza kuti inetu manonanga ndili pa ulemerero koma sinali pa ulemerero ayi ndinali munthu ovutika kwambiri namikuti okay koma tu ife timakopana nani kuti usamaope ndiye mkazi timakhala tili ngati mokhayamo muja mkazi chona napeza kuti ndikapita kwa mkazi chona ndikapita kwa kazanga kukagona sinikagona kotulo koma ndikamunyama kupita kwa mkazi uja ndimakagona tulo mwina kunyamuka pakati pa usiku wakazanga kupita kwa mkazi uja ngati wachibwezi kukagona mwina tulo ndipo napeza kuti mkazi uja anayamba kumabwera eka mkati mwa usiku ngati munthu wavala chinyawu kumandoonekera ndi akandoonekera ni madabwa ni mafusa akazanga mayi tazuka ndikuona zakuzina kuti chikuchitika ni chani ndi mayi cha madabwa ndi mkazi ya siku naye china sinabwa ngati chinyawu mkati mwa usiku ndi chitabwera mkati mwa usiku muja ndinazuka ndinatutunga kutunanga kuti choka ndakatanga nanse chifukwa chani mukunena kuti choka ndinana kuti mayi zomwe ndikuona mkati mwa nyumba muno zopsa kwambiri te ndizuko tinani kuti tipemphere ndiyamba kupemphera ndinauza amayi aja kuna kuti mayi mkati mwa nyumba muno kumachika zakuti pale sa 3 days mkazi uja ikhala mabwera kumandoonekera osavaso chinyawu kundoonekera ika tili mkati mwa nyumba ndagona ndakazanga tonse tili mbwanda mene zimakhala mkati mwa nyumba ndi nauza amayi aja kuna kuti mayi nyumba muno zikuchitika zakuti ndi mkazi chakabwera mkati mwa usiku mnyayi kuona kuti mkazi uyu ndi wachibwezi ali mkati mwa nyumba muno awa ndakazanga ndinawo mulanda pamphasi pa bedipa kumano pakubwera mkazi uyu ndino ndimakwanisa kuseka maso ndikaseka maso kusegula ndikumuona mkazi uja ali mbali ina ndino nayankhula kuna kuti choka akazanga nepsa bwanyi na mayi nyumba muno mwabwera china chachi komano munthu ni mkazi wakuti amene nampanga nechibwezi ndibwere pasi kupemphera takwera pasi kupemphera napita kuti chinthu chayinalani kuti nasowa nakhala phe napita kwathu nakhala ngosola ngati makolo naenda somwe anthu ena kuafusa kusana kuti akulu mulipo mavuto napita kuti nakhala ndiye nakwanisa kwaimbira foni ngati makolo ake amkazi amene nampanga chibwezi anaweza kuti mkazi ifetu nauza kuti ine ndikabwera kumene kugona ndikabwerera kunyumba ndikumaona zakuti komano ndikakhala kuti ndagona kwa mkazi ndikumaona zakuti ndiye mundifusire mbale anu kuti kodi chikuchitika ndi chani unapita kuti makolo aja kunuza kuti ife tingati kunena kena kali konse koma tingofusa mmaa pano ndiye atamfusa munthu uja sana yankhe kanikwena kali konse ineso ndapita kungati kuchibwezi mkazi yasana nizo kanikwena kali konse itabwererako ndinakwanisa ndeka kumfusa kuti ase abale kosana kuuze kanthu anaweza kuti sana nizo kanikwena kali konse anaweza kuti achabwera ndikunapeza kuti ineyo namule kuti ase ine ndikagona ndikapita kunyumba ndikumaona zakuti koyamba ndimaona ngati chikunibwera ngati muchinyawu komano kumapeto kwache unapeza kuti iweyo ndikumakuona live mkati mwa usiku tulo anaweza kuti asinikuzowa kena kali konse namuza kuti ineto ase zomwe kupangazo sikumaliza ineso zomwe ndimaziziwa ndikumapemphera kwa mulungu komano sintani kuti sindikwanisa ndiyangu yankho mkazi yaikhala nandi nkusapa foni bali kuti inetu sinema uduka chanchani
napita kuti basi mkazi uja panopa ikakumana naye samandiyankhulisa samandiyenza kanthu kena kali konseso komabe kutokera munyengo imeneyo italo nkusabala natenga sikumba yake imene natenga kumeneko ndi chifinapo ya inachocho koma mkazi uja imapita kuti nikakaundi mkati mwa usiku mnyumba muja nimamuona be ali mmalere mkati mwa nyumba muja mokuti pano pamene tikukamba mukakhala kuti magona nthawi zina akumabwerabe ndakaonda gona nthawi zina amabwera ndipo nimasuwa mtendere ende pano pani kufa mtendere kuti tuyira ndichani kumoyo waini kodi akabwera muja amangoyima kapena pali zina ndi zina zimene amapanga inetu munthu akabwera nimamuona ngati ali mmalere ndinu ndikamuona kuti ali mmalere ndimakwanisa kusegula maso anga usiku kumamuyang'ana kumaona kuti siwa munthu ndiuyu kumapezeka ngati muno usiku pano chifukwa chani ndiye ndikatereke njira ndimatenga ndiyase tochi ndauza akazanga kuti amadamu ndiye ndipemphereni munakambanso kunena kuti poyambapo amabwera ngati chinyawu koyambako amabwera ngati chinyawu ndiye nditakusanira amene kuti kupika munthu ni mamuna ake amwina amene amakuvala ni chinyawu komano wainene matha kuona kuti sanali mamuna ikomana ali iyeyi koma pa nthawi imene amabwera ngati chinyawu simmaziwa kuti ndi iyeyo nanga ngati chinyawu kuti nkhope sichikuona imene amabwera ngati chilengola ngati simmaziwa kuti ndi iyeyo amakhala ngati chinyawu china chake munthu wangovala china chake nkumadiyang'ana chonje then ndikanena kuti choka simaziro chinjese choka ndikati ndikasukuyang'ana mbali inayi mkati mwa usiku mwamuja nkuyang'ana sindikubabeza siminjaiko ndikanena kuti choka simaziro chachoka chokera mwa makhala kuti ndayasa nyumba muja tochi toji ya nkumango yaka basi pano zidayamba kumachitika chonchi kawiri kumabwereza akazanu munalongosolera kuti munachita chibwezi ni munthu akuti ndapena kumabwera kapena mabisabe iya inalongosolera kuti madam inetu nyumba muno sindikugona motulo komano ndinayenda njira zaku napanga chibwezi ni munthu wakuti ndiwo anamuzi waso ndesa chitero chenjija madamu ayanena kuti ngati ali mavuto mabwesa komanso ndinakwanisa kukauza mayi yangaso ndiye pamenepo akazanu sanavute kuti mazemba asombali naye akazanga sanavute koma anangoninzesisa chifukwa cha moyo imene mmakhalira nawo anaweza kuti mmakanga zimene chifukwa chani naweza kuti izitu ndinangopangira chifukwa chonena kuti munthu inenso kwa ineso ati ndimangoti ningoyesa zinthuzi komano sinimaza kuti ndisikasunyengo ngati imeneyo inde chimene iniyo mmafuna kuti muyese chinali chani kwenikweni okay nthawi zambiri chimalekhala kuna kuti munthu mwina mwake akakha kuti iyeyo mwina ndi wotchuka eti ndiwo manena kuti mwina mwake ndiyese kuti anthu otchuka amaona zota ndi napeza kuti zimene ndazionazo ziona kuti sili kukhala bwino kumoyo wa ineyi inu munali otchuka iya mkazi anali otchuka anayi ni mwamuna wachuma maili wanda ndini mwona munthu wandirama wandirowa ineni ndani sipano muzimo kuchuka kwawo kapena chuma chawo anali olemera motani kumene anayi ndi shopu yozaza kwambiri shopu inatha inatha shopuyo banja linatha after nkazi atasenda kuna kuti inu mayi bambo ine sindikufunani pazifukwa izi ata nkazi ziniyauni mwamuna yeye ndo ukhima ndi anasanda kuna kuti ine banja baba masibu nekune zikaphathu kwathu kuti zibanga zachumachi chabwino pa nthawi imene magwirizana ine kumachoka kwanu kuzemba kwazembera akazanu kukapezeka kuti muli kuchibweziko mukamagona kumeneko nkhani zimene mmakambirana zinali zotani okay nkazi ibiri amanuza kuna kuti tu bamba yanathana nawo sindikuwafuna komane chimwe ndifuna pani mtendere wa mumtima isananene kuti kapena bambo anali ukhwima motani kapena nkachita zotani kukhwima kama nduza kuti bambo anali ukhwima motani komane mangoza kuti ine chomwe ndikufuna ni mtendere wa mumtima mandonanga ndili pachuma koma sinali pachuma indeni mangoza kuna kuti ndrama unakodwa ni munthu wa ndrama koma ndiwe wamhainga kuti chikoya anela kuti mandonanga ndili pa ndrama koma sinali pa ndrama mutafunsira amenewa munakamba kunena kuti mukawauza kuti mukagone nawo pachire ndipo ankawuzani kuti zimenezo ayi koma abola kunyumba kunyumba mukapita ndikumene makagona nawo kunyumba kwawoko osati malo ena so ndikapita nawo pachira manikana amaza kuti inu ndine tikagonana kunyumba ndeni mapita kunyumba kwawo ndikakhala leni ndikapita kunyumba kwawo mwina ndimatha kucheza nawo kuyambira mwina pa 7 mpaka 8 koloko mpaka 10 mpaka 11 koloko then ikafika ngati 11 koloko ija ndikauza kuti apapa ndifuna ndizipita sinimaza kuti mina ipatima nene cha mtundu wanje ndikauza ndifuna ndizipita amaza kuti kuja kudako msapite unapeza kuti nchibwezi kumano nimakomedwa mpaka na kunyumba kwa kumina mpasi saiko mamawa mukafika kunyumba akazi mmauza kuti yani ndikafika kuyamba sojena kuti ine nali ngati mulimoli matomato ndimauza akazanga kuti nimalonda ya tomato kudamo ndesa mafusa kuti tomato mpaka kugona anamba kumafusa kena kwanamba kumapita kumafusa kuti
akudakuda kumagona kuno mwanana kumabwera kumagona kuno ndi amayanga amalotera sakugona kuno pia padambo pali mphawa amalondera tomato komano lota kugona kuno akuti akuna mizani mayanga amauza chimba ndiye kupeza kuti mkazi yekena kwanamba kumalondola zimene zija kenako kunyumba kuli chikwati kunapeza kuti mkazi ja wachibozija simele kuti anandi panga khajani namuyitana kuti abwere kunyumba ya kuli chikwati atakwaya kuchikwati kuyapena namuza kuti akuda kuti atenga ndakuda kuti ndakuyana ndondola kasika kuchibwezi kuja ndikana tulia kuti amunanga muli pasibwezi ndi munthu uyu ndipamene zonse zinawiri wanachita kukupezererani ndiye pamenepo zinatha bwanji ulo mkaziwo anayankha mutani atandipeterera anafika kukhoma kwa amayi amene nimayalumikizana nawo aja kunambira kuti mayi ajanana kuti mwamuna mukunenera masika pakhomo panopa komano muyende motere mukampeza komano zinakomera kuna kuti siku imene sinakhale ndichiganzichona kuti ndigone kumeneko ndinanyamukako kumapita kunyumba ndinapita kuti ndili mkati mwanso akataka anandipeza mkati mwanso momuja ndivaye ndinatenga ndakataka limapita kuja ananzo kuti mukwatiwe mwanene ndamotani ndivaye ndinalongosolera china chilichonse pa nthawi imene mmachita chibwezi ni munthu uyu munkagwirizananso zokuti kapena munkwatira ineti ndimamusindikiza kuti kubanja kwanga banja langa linatha ndipo ndinamule kuti banja langa linatha ndiye ndimamuuza kuti ndikukwatira komano ndili mkati moonera kuti ndimukwatira momuja ndinapita kuti zinthu zija zinasintha ndisinimaza kuti chikuchitika ndichani tenako sinimakhana so bize kumapita kwa zinthu zija ndiyamba kuna kuti msiya kumandoonekera kutulo nana kuti apa pali ngozi chilipo chilichonse chimene munachiona mwa mkazi chimene kupatula kumuona usiku chimene mmaona kuti mwinadi munthu amene ndi amene amapanga zimenezi chomwe mwina munachiona chodabwitsa pa iyeyo chodabwitsa chimene ndinachiona pa iyeyo nchonena kuti nditamuyankhula kuna kuti mayi ine ndikabwera kuno kugona ndikanyamuka kupita kwathu ndikumakaona zakuti komanso ndikakhala mkati mwa usiku kunyumba ndili ndakazangoro pamphasa akazanga sinimaona ngati kanthu komano imatha kuzuka pakati pa usiku kuanamiza akazanga kuti panopa ndaitambira kuti ndikupita kumeneko komano cholinga changa chimakhala ndingopita kwa mkaziyo ndikangomuona basi mukuti muona ngati kuti munakupangiransonika za mankhwala mudzi mwanumo ndimoti mmatchuka ndi za mankhwalazi sunali muzi watu koma unali muzi wina kuchipanga mkazi anakwata makhanga tikuseding kwina kwake koma nini makhanga ndimatewera kumuzi kwina kwake koma mkazi ndinangofusa mmachoka mudzi mwanu kupita kwina kwake kutali usiku simaopaso ya iso usiku simaopa ndimata kungoyena panikakhala nyumba mtima anga sumakhazikika ndimata kuzuka pakati pa usiku basi ndimakhala ndikungoganiza za iyeyo basi ndingoyenda usiku ndimakapeza ndinampeza iyeyo kuti mumfune munafuna kuyambira liti munthu uyu kuti mufike poti mpaka mwamufunsira munafuna ali pa banja kale kapena zinakuchitika kumana naye inetu ndimazita pachipali munthu ali pa banja kwa ineyo simamulingalira simamuganiza koma siku ineyo ndangomuganiza munthu uyu inazafika pashopu pachipali mapanga za ng'ombe ng'ombe ndimapereka mkaka ndiye ndimati nikagule soda pashopu pa munthu uyu pa mwamuna wake amene anasiyana naye mwamuna yesu anaye atakwatira kazi ndiye mkazi ndinampeza paenepo mkazi yakugula kote la mwana wa kushukuru ndi panado ndiye ntamwona mkazi iye naye ndili panjinganga ya moto nditanyamuka mkati mwa usiku ili ndikoenda muso mkazi yesu ndamwona ali pasogolo ntampeza namuai banji ndaizo maderedi atu anaanza kuti sinaderedwe amuna mkazi chanda chena asi ndili pa banji ndinamuza kuti ateni kula njinga iyi ndinamukweza njinga iyi kumayenda naye kumapita naye mpaka chipalo yetuko ni mazuwa kuti ndakasika pa koto na kuti kota kwanendo ndisikapo mpanga ndiye namuza kuti banji mwanzo usingo bwanje kumagesa ndipaya munali pa shopu ala amuna ngaya ndinasiyana nawo kale ndiye panopa sindili pa banja ndinamuza ndi kufunani ndipamene mkazi tinalumikizana kuti ndiganize kaende kuziza iniyo ndiye nani ngati lachisanu ningofika sande mama wankaja kunimbira foni yachilendo ndikuona mfoni mwanga ndamfusa anaweza kuti ndindu ngatina kumana siku labu yake ala chabwino ndeno mazompeza mpata ndalama mazotu ndikuza kupeza mpata mazo enda pita kuchako mkalumikizana naye mkazi anaweza kuti basi mimi namkana zikhaile momu asinapita kuti bweza twandika patipo mpachi koma kuchokera mbuye mose malingano se kwa iye nalibe mwapasana manambala mwasiyana pene mbachana kuzana kuti aganize kaye namba asina mpase ndi anaipeza kuti ine so imapanga za ulangizi ngati wang'ombe za chimpandero manamba anga ndi makabunda lemba mabuku mwazimayi ndi kunapita kuti anapita kwa nzimayi wina amene andifala chimpa anakatenga namba ija kundimbira ineyo ndi atakuimbirani mabizana program kuti mukakumane ndi munakakumanirana pati zimene mauzana kuti wavumirana ninapita kona mbali ya kwao anaanza kuti basi mimi mnamfula mele momuja nini namfusa kuti wandilo chukua jani anaanza udanda kwa sayo nifandi kale pantendere namuza kuti netu si mtu wa jumaya kuma yeye mende kukuziyo nani mtu wa ndrama kwa mbili mwanda wa ndrama kwa mbili
koma kundola ni chifukwa chake jana ndokuti ine ndimofuna kuti ndikhale ni mtendere mu mtima. Tinene kuti chichitikire ni nkhani imeneyo simunauzane kuti chibwezicho chatha koma munangosiya kulankhulana. Iyeyo chifukwa chichitikire nkhani imene nazampangira mundalenji kupanga china chilichonse ndiye amanduza kuti zigwembe utachani koma intaona mfuku kuti moshuli kakhalako kazanga sipili kumakhaso bwinobwino ndeno namuna sina mwe kuti chibwezi chatha nangu inyima chiba susa mapitako. Tibwerera mbuyo pang'ono kuti nthawi imene mmanena kuti amabwera ano kumaoneka usati ngati chinyawo koma amaoneka ngati munthu bwinobwino kumanguziwa kuti uyu ndi wakuti amaoneka kuti ngati munthu kapena panali pena posinthaso. Okay, kuyambira chimaoneka ngati chinyawo chiyachitava chipewa komano kumandoonekera ndiye ndikachiyang'ana ngati mausiku ndinene kuti choka chinthu chamapere chathawa ndikatemekana mbainengona kuti choka chinthu chichi chimathawa koma ndikayasatochi nyumba muyasi chimaoneka chinthu chija ndiye patatha masiku ena kunapita kuti munthu chamabwera mmene amakhalira mmene mamonera mkazi chamanibwera live kumamuona kuti mkazi ndi wakuti kuti apa ninde akatanga koma uyu ndi wakuti ndikana kuti choka mkazi chasumapita kuti akutani kuti akuthawa chinthu chachimazima usaonekaso ndi pamene nakwanisa kuyambira foni makolo ake ang'ono kuti wakuti kumabwera ngati mausiku uno kwamuuze kuti zimene akupangazo zinthu zabwino. Akwawo sanaonese kuti akuziwapo kanthu. Sanaonese kuti akuziwapo kanthu kena kalikonse komano anangonena kuti mayi akeyo amene malumbirirana amene kuti poti afiti amaziona afita ukokonaza kuti ino fiti ndilibe koma chimene chikuchitira simukirane kusini kuchiziwa. Ndiye poti akazanu aja munthu akabwera nyumba akazanu samamuona inu ndamene mamuona nokha zimatheka bwanji pamenepa anthu sangaganize kuti mukuziwaponso kanthu. Mwina anthu amaganiza kuti ndikuziwapo kanthu koma ine ndimakwanisa nkati mwa usiku momwe mmene zachitika zinthuzo kwauza akazanga kuti akazanga nyumba muno ndikuona zakuti ndipo ndikumuona wakuti koma akazanu samamuona iwo anena kuti sindikuona ndicho nje nditauza kuti nyumba muno samachimisochi iwo anachivomeza kuti acheni kuti ine nakukonda ndi samachimisochi zingokhala basi then tochi nimayezesa mabati asathe kapena ngati magesi akwera kazingo yakabe nje basi kuchipita. Ndiye panopa iniyo mukuona kuti nchifukwa chani munthu kuti ngati tikuganiza kuti anali fidi mamuona nokha ufidiwo koma akazanu osaona anthu ndiye atakunena kuti inu mukuziwapo kanthu. Apapo ine ndikuona ngati mwina mwake ine sindikuziwapo kanthu koma tusanaye ndimakhaona basi ndikuziwapo kanthu ndipo zindikuwauza akazanga kapena sindikumuuza munthu ina aliyense koma ndimamuuza munthu kuti andithandize ndipo ndatha kwafusa anthu osiyanasiyana ndipo anthu kumthandiza kwache kumakhala kovuta kwambiri amatha kunena kuti kutika mwine ni mwana kwa akazana ndo kima chanchani komanso kutika mwine munthu amene akwationa uja chanchani iye matha kungwauza kuti komano nezi kuchitira chifukwa chawo. Ndiye pofika pano tikutsiriza kucheza kwathuku mukuona kuti munthu ameneyo ndi ndani ndi mfiti ndi chani? Ine sindikuwauza kuti munthu ni mfiti kapena nani panga chani sindikutabuziwa chifukwa kuti ndimatha kupita kumwina kukagona kukayiwalira kukutulu koma sindikuwauza kuti kumwina mayi ine anatenga muchani kapena azili mutani pali mati ndakhala kundagona kundima munthu china chimatha kumanibwerera kuona kuti chikubwera chindi chani koma simatha kuziwa kuti chikubwera ndi chani. Panopa atanena kuti mubwererani mukati bwanji? Inetu atanena kuti bwererani ndikuzakhala wamantha kwambiri komano chimene chimandabwisa iye simatha kumuyiwala Nimankumbukirabe koma iye kuti nimpeze pansosanga ndiyankhuliso osanga ndinenesoso. Chabwino mwina potsiriza mungakhale ndi mawu anji kutheka mwina mungafune thandizo kuchokera kwa Malawi. Ngati pali munthu wina amene angathe kuziwa kuti kodi zimene zikundichitira ndi chani athe kundithandiza kuti mwina mwake ndikamagona nyumba ndakazanga ndizigona nawo mwamtendere mwina ngati kuti amatha kuziwa kusirika nyumba mwina athe kundisirikira nyumba yanga mwina anthu ena chifukwa ndikafusa amene kuti mwina mavuto mwina nyumba ndosasirika mwina munthu amatha kubwera be mufiti chanchani komabe ndimakhala kuti ndikakhala ndakazanga chifukwa akazanga pa namba kwakhulupirira pa zimene zinachitikazo koma ndikusowa ni mtendere wa mumtima.